Siniya Nokya borok paike parao kamini Loku Rok belai kheno wana jak kobor Wng Kha na musile Kana Da Wng hinui tabuk kok khurjawi tongo kamini Loku Rok belai kheno wana mising chakhe o borok kobor tai paike pai tong paike para khasawi abono kamini Loku Rok amang simang chawi tabuk tonglai kha sal kisa chakang noro nugima khana je musile Kana hinui romlaimani oma haikeno kobor tai paike lama beraiye tonglaimani ba kamini Loku Rok romlaimani oma haikeno tini o jaga bo kobor tai paike lama beraiye bini nokusu asugui tonglaikha haboni dautai bukhukchong norokni jini bwsa bwtwirokno nokni ta nokhor di ba lama rogo saising rok ta himrui ta tondi tabuk hainise musile Kana hinui aka laimani belai marang tong tipra haseo hinkhe tabuk obo kobor Wng Kha na kaham Wng Kha kamini Loku Rok obono nugui belai kheno wana meeting tata hinkhe phaidi norok o manpili no isan nai naijadi Hambai Tini chin parawa biang ni borong masa sini ya borok paimani ni para boro ha para boro bini chehra ka cover type hai nin para boro sakade nin para boro asukade asukade oi daki I botaba laju ko binya ko tam tong check khage de check khage de bin thane tam rok to ya ko tam ya ko tam ha tamamo khada da Kita ki bari koi buine ere o sundung mane tini ke chin pare sokoi tongbai ju saimia bo kahanda haimia Wng Kha sere khongna jang kam to seng komprang bai saimia bukhadai rok na je ekdom janta rabjak